سلامه عليه. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأحذركم وبال عصيانه، وأستفتح بالذي هو خير، فخير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان والعقيدة، للإنسان في هذه الحياة حاجات يود قضاؤها، ومطالب يرجو نوالها، ومصالح يتمنى نجاحها، وله أيضا رغبات وشهوات يحاول إرضاءها وإشباع. بنی فکری تبه تجی حەزناکی و نە حەزکردنە ئەم vê حەزکردنێ ڤەگەرنە سەر قورئان و سنەتێ کا پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام چه هاوی مەڕا کو حەز بکن. گەلێ مسلمانان، پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام دبێژێ: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. حقيقتي حەزکردنێ وەی نەبی مە فەهم کری، نەبی گوان فەهم دکن گوان شخصك مرة ياردم که معناه کاری دنه شيح إسلامت ونعم هو نكرن، محمد صلى الله عليه وسلم ونعم هو نكرن. قلت پیغمبر عليه الصلاة والسلام: أن يحب المرء لا يحبه إلا لله. أصحاب خورا قوتن وبرا يجبيش پیغمبر عليه الصلاة والسلام تشيك حسكر سبي خاطري خودشي حسبك، نسبي مصلحتي تا نسبي قولنوشي تا تمشيني نعشي حسبك سبي خاطري خودي. قال مسلمانا، پیغمبر عليه الصلاة والسلام قصتك صحابي ركوت قروك يك ربا داري كنتكي كهر سرياك الهوارك خوخه گو خود تعالى ملائكة شان دا پیشوی انسانی خبير شخصي انسان کر گو فلان کس کو داری؟ گو والله داربه جم هوارك خوي فلان كنتي. قلت مصلحة تا في رهنة تكوني دي دنيا جمع. قلنا والله قو اشي حزنكم سبي خواتني خوده. قو نور تاشي حسكر سبي خواتني خوده. قو خوده جيش حسكر. قو نور تاشي حسكر سبي خواتني خوده. قو خوده تعالى جيش حسكر. قال لي مسلمانا، أنس بن مالك البيجي رضي الله عنه أن رجلا كان عند النبي صلى الله عليه وسلم، فمر رجل به فقال: يا رسول الله إني أحب هذا. قل جمعاتك جنب پیغمبر عليه الصلاة والسلام اشتبون. قل يكيني بأصحاب هذا. قل يا رسول الله، قل بشخص هانه در مسبوه. قل أشي حزنكم أم بيبي پیغمبر عليه الصلاة والسلام جاء أصحابي خهوك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أعلمته تبيرك أشتحزتكم؟ قلنا يا رسول الله. قال لا. قال أعلم هل ربي ربي جبي أشتحزتكم سبي خاطري خدي. فلحقه أو أصحاب محمد بيتشو كفركس: إني أحبك في الله. قل إني أحبك في الله. نسبي خاطري مصلحتي نسبي تشتهي قل سبي خاطري خداش تحزنكم. قلنا لي تجنا حسكر سبي خاطري خدا قل خداش تحزبك. أي إنسان قل حسكر سبي خاطري خدا وخدا تعالى يجي حسبك. قال لي مسلمانا، الحب ليس كلمة تقال وإنما هو واقع. حسكرن نبس تقول إنسانك تجي حسكر بيش تحزكم أنه تلوه في ظله يوم لا ظل إلا ظله. چه كرامته چه كرامته خدا تعالى دايوي إنساني قاوج مخلوقي خدا تعالى حسبك سبي خاطري خدا تعالى. پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبر قيامته عردي عرصاته روب سنتيمان ملي متران سرتيه خيل بك وموقفي چقا چتنا. gotin. Got ewna ji sê erşê Xwedê Teala ne. Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Kê ne ya Resûlallah? Me re bêje ku reculan tehaba fîllah feştemaa aleyhî we teferreqa aleyh. Ne ku reculan tehaba fîddunya. Dunya deniya. Ne ku ku di pereyê tompûyî ji hev hez kirin sebî meslehetê dinê na. Ku reculan tehaba fîllah ji hev hez kirin sebî xatirê Xwedê. Kom bûn sebî xatirê Xwedê. Çûn û hatin cem hev sebî xatirê Xwedê. Ewna sê erşê Xwedê Tealan de ne. Wextê milet kir ber royê ne ewna sê erşê Xwedê Tealan de ne. Gelê misilmanan çi qas em bêjin va fedla pir e. Kêm însan vî zemanê ku em bînin di dij hev hez kirin sebî xatirê Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam top bû sebî xatirê Xwedê Teala. Ne em gişkî li vê erkê top bûne. Her yekî. Teala. Ne te nas dikim ne tu vî nas dikî em gişkî top bûne sebî xatirê Xwedê Teala. Fe ya Reb nolê em li vê erkê top bûn sebî xatirî te. Tu mesê erşê xwe de top kî ya Reb. Tu mesê erşê xwe de top kî ya Reb. Tu me ji wan însanên ku ji hev hez kirin sebî xatirî te ya Reb. Gelê misilmanan Xwedê Teala dibê Wecebet muhabbetî lilmutezawirîne fîyye Ew ê darine têne cem hevdê sebî xatirî min ez ji wan însanan re hez dikim. Va gişk li dinyayê, li axiretê Xwedê Teala çi ji wan re hazir kirî. Pêxember aleyhî selatu we selam dibê, Inne min ibadillah ibaden leysu bi enbiya yexbutuhumul enbiya'u we şuheda. Bibîsin gelê misilmanan. Bibîsin belkî em birakî xwe yî bibînin jê hez bikin sebî xatirê Xwedê û Pêxember. Pêxember aleyhî selatu we selam dibê hinek îbad hene li axiretê ne nebî ne û ne şuheda in. Enbiya û şuheda in ji nûrê wan ecêmayî dibînin. Eshabê Muhammed gişî gotin, Gu ya Resûlallah, qîle men hum le'ennena nuhibbuhum. Me re bêje ya Resûlallah, ewna kî ne? Gu Pêxember aleyhî selatu we selam got, Hum qewmun tehabu bi nûrillah. Gu ewna qewmek in, topûn sebê xatirî Xwedê Tealan, ne bes wanî gel be misilmanan. Ve bi nûrillah ijtema'u bi nûrillah min xeyrî erham wela ensab. Ewna top bûn, ji hev hez kirin, ne mabênê wan de ne qeraib hene, ne damarek mabênê wan de hene digine hevdi û ne eşîrî hevdi ne, wana ji hev hez kir serê xatirê Xwedê Teala. Nûrê wan erdê Eresatê çiqas alem top dibe, gişkî nûrê wan ecêmayî dibînin. Dibê la yexafûne îza xafen nas. Miletkî perroye ye. Ewne sê erşê Xwedê Teala sê dane. Miletkî ditirse ji hesêb, ewne ne ditirsin ne ti. La yexafûn îza xafen nas we la yehzenûn îza hezenen nas. Fe Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Îbadallah, fettequllah, fettequllah weslukû nehce Rasûlîllahî sallallahu aleyhî wesellem. Got heger em ji Xwedê Teala bitirsin, em vê nêvî dunya denîye ji dilî xwe derxin, em hev ji hez bikin, sebî xatirî Xwedê Tealan va nehca riya Muhammed sallallahu aleyhî we sellem kirî ber eshabê xwe, Xwedê Tealan înşeallah me ji wan bike. Allahümme la teda'na fî xemra we la te'xudna ala xerra we la tec'alna minel gafilîn. Aqulu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirû feya fewzel mustagfirîn. Estagfirullah. أمر وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله. Gelê misilmanan hinek însan ku nimêt kin ba'dî nimêt qedînin hema pêş hevalê xwe re darin û qut dikin. Va tişta ne cayîz e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Ku heger hûn zaniba çi tê de heye, hûn ê bisekine çellî. Ulema dibê çend salî wile çend saetî wiqasa zembî xwe yî mezin e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Hûn berî derbas bin ber hevalî xwe re binêrin. Ku heger nimêt kê şûnî enî wî re derbas mebin. Em van tiştan balê xwe kin, di dinê de hinek tehş bûne ereban gotî darine pêş xwe nanêr û darine. Fe heq e va însanî ser nimê destê xwe bi singî te yo te vegerîne ku tu pêş wî re derbas bûyî. Em dor xwe binêrin li emn û me dîn hema fikra me ye ku bes hatine nimê û derkevin qediya. Dîn îbadet Xwedê Teala ke şerîetê sunnetê Pêxember aleyhî selatu weselam kî pê de bigirî. Meşkelê sefê de sefê xwe dizmîş bikin, meşkelê pêşê birayê xwe yê misilman re nerî hesabê vî tiştî gişkî bikî gelê misilmanan. Xwedê Teala me ji însanan bike û însanê ku dibîsin û li pê ew şorê Xwedê û Pêxember darin. Ve gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Rê qiyametê Kullu mri'in fî zilli sedeqetîhî Her însanek sêr sedeqê xwe de rê qiyametê rûdinê. Femkê sedeqakê bûyî Xwedê Teala top kin. Feyî dixwaze bidin a sofî viyanê talê ye ku ba'dî nimî me qedan pêdin ku yî dixwaze xêreke xwe bike, sedeqake carî bike, me'na li enno însan li qebrê xwe keve tiştek nehfêl te nake wellahî. Illa sedeqe û illa amel salih illa weledun salihun yed'u leh. Inna Allahe ve melaiketehu yusallune alen nebî ya eyyuhellezîne amenû sallu aleyhi ve sellimû teslîma. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala seyyidina İbrahîme ve ala ali İbrahîm ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahîme ve ala ali İbrahîm fil alemîne inneke hamîdun mecîd. Înnî dâ'in fe'emminû. Elhamdulillâhi Rabbil âlemîn. Ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmeîn. Allahümme erhamna feente bina râhim. Ve lâ tu'azzibna feente aleyna qâdir. Allahümme nes'eluke hubbek ve hubbe men yuhibbuk vel amelellezî yubelliğuna hubbek. Allahümme tahhir kulûbena minen nifâq. وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة يا رب العالمين اللهم حبب إلينا كل عمل يقربنا إلى حبك اللهم استرنا فوق الأرض اللهم استرنا تحت الأرض اللهم استرنا يوم العرض عليك يا رب اللهم يسر حسابنا اللهم يسر قيامنا اللهم يسر على الصراط مرورنا اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله عليها نحيا وعليها نموت وبها نلقاك يا رب وبها نلقاك يا رب وبها نلقاك يا رب وبها نلقاك يا رب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم أقم الصلاة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.